Ашықәсан иреиӷьу аусумҭа иазку аицлабра мҩаԥысуеит асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал хадаҿы. Есышықәса иара иазку акомиссиа хҩык русумҭақәа алнахуеит. Ари ашықәсазы арахь иаагоуп адекоративтә ҟазара, аскульптура, аграфика, аҿыханҵа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз усахьаҭыхымҭа ахәшьара ҳаракы анаиуа, уҟазара амҵәыжәҩақәа иҵегь аҽеиҵнахуеит. Игәылҭәааны исахьаркны анапкымҭа иазнеиуа аҟаза аиааира изымгар ауам. Асахьаҭыхыҩцәа рзыҳәан акраҵанакуеит, избанзар, дарбанзаалакгьы ашықәсан зыӡбахә рҳәаз еиӷьу аусумҭа аԥиҵеит ҳәа гәышьҭыхгоуп. Егьырҭ рзыҳәангьы еицлабраны ҳаԥыхьаҟа изауада, нас изауада, ари иаӡбо рацәоуп аҟазара аизҳара азыҳәаны. Ашықәсан иреиӷьу аусумҭа иазку аицлабра ацәыргақәҵа мҩаԥыслоит аҳәынҭқарратә цхыраарала аҟазара аҿиара аиуразы. Иара аԥшьгоуп акультура министрра ахьӡала. Акомиссиа аӡбаҩцәа ҭыхымҭа цыԥхьаӡа иалсны иахәаԥшит, иаҳа иаԥсоуп ҳәа ирыӡбаз хусумҭак аԥхьахә ҭыԥ иаԥсартәит. Ус сгәы иаанагоит, иахьатәи аныҳәа хҭыс имҩаԥаҳго уи, аиаша уҳәозар, уи ныҳәара дууп. Избанзар, абри азал иааҳартыз аремонт аамышьҭахь ижәдыруеит иҟаз ахҭыс, азал ҿыц аҿы иааҳартуеит, иҳалагоит иахьатәи ҳапремиа. Ахԥатәи аҭыԥ. Габлиа Маиана. Аҩбатәи аҭыԥ згаз апремиа Хагба Аԥшьа. Быдысныҳәалоит, Аԥшьа. Бҿиарақәа. Актәи аҭыԥ згаз Ԥлиа Адгәыр. Шәыдысныҳәалоит. Актәи аҭыԥ занаршьаз аусумҭа итәуп асахьаҭыхыҩ Адгәыр Ԥлиа. Иусумҭа иахьӡуп Ачара. Уажәы-уажәшьҭан аҭаца лааира иазыԥшу, ауаа ашҭаҿы еибаргәырӷьо ауп ишаарԥшу асахьа. Аԥсуа чара ақыҭараҿы иаҵоу аԥшӡара зегьы ақьаад ахь аиагара Адгәыр Ԥлиа далагеит ашықәс алагамҭаз. Иахьа иара иусумҭа ауаа рыбла рзаҭхуамызт, чарак уахәҭакызшәа акәын ухы шунарбоз ари аҭыхымҭа. Шәара шәнапкымҭа нас ашықәсан иреиӷьу аусумҭа ҳәа иалыркааит. Иаҳзеиҭашәҳәа, иарбан сахьоу иаарԥшу ари аҭыхымҭаҿы, насгьы иарбан шәыгақәоу иара злаҭыху? Ари асахьа, ақыҭа сахьа, образла еизганы иҟоуп ақыҭақәа, Аԥсны иҟоу ақыҭақәа рызегь, конкретно қыҭак ҟасымҵаӡеит. Ари образла еизганы иҟоуп аԥсуа чара, аԥсуа ааԥын абри быӷь-каԥсан аныҟоу ачара аныруа, урҭ абри иазкуп. Шәыгала иҟасҵаз амасла акраскақәа, амасла икраскақәа ҳәа иҟоуп. Избан ачара изадышәҳәалаз? Нас ачара изадысҳәалаз уи, ачара уи, ауаҩԥсы ачара аниуа аҵыцқьа дазыԥшуп. Убри аусура алоуп, аџьабаа алоуп азоуп ачара абри изасырбаз. Аҭыхымҭа алкааразы иаԥҵоу ацәыргақәҵа мҩаԥысуеит шықәсык ахь знык. Ихатәроу асахьаҭыхыҩцәа реиԥш араҟа русумҭақәа цәырыргеит ҿыц аҟазара знапы алазкызгьы. Убас ахԥатәи аҭыԥ ланашьахеит Маиана Габлиаԥҳа. Иалыркааит лусумҭа акерамика иалалхыз лхатә портрет. Аҩбатәи аҭыԥ лҽаԥсалтәит асахьаҭыхыҩ Аԥшьа Ҳагба лусумҭа ахҵәарақәа азы. Раԥхьаӡа азал уажәы иаатижьҭеи абра аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа мҩаԥысуеит. Араҟа иахьа иӡыргоуп 40 инареиҳаны аусумҭақәа, ишыжәбо еиԥш, ирацәоуп асахьаҭыхыҩцәа аҿарацәа. Иҿыцны раԥхьаӡа зусумҭақәа ықәзыргылазгьы ыҟоуп. Ҩымш-хымш шыбжьоу асахьаркыратә совет, уаҟа асахьаҭыхыҩцәа алоуп, иалырхуеит актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥ. Сгәы иаанагоит, иара абри Адгәыр иусумҭа асахьаркыратә аҩаӡарадагьы абри аԥсуа чара, мамзар атрадициа азхьаԥшра, рҟазараҿы иӡырган, иаҳҳәап, Хәыта Аҩӡба, Сергеи Габелиа, Писарчук, Валери Гамгиа. Аха иахьатәи ҳаамҭазы, нас ус, убас иҟалеит, иазхьаԥшуа маҷуп. Убри аҟнытә аԥсуа чара абас иҿыцны ианааӡырга, аинтерес рызцәырнагеит, ҳәарада. Ацәыргақәҵаҿы иӡырган асахьаҭыхыҩцәа ашықәс иалагӡаны иаԥырҵоз аусумҭақәа. Дара рнапкымҭақәа азхьаԥшразы ауаа аднаԥхьалон. Икылкааны иахәаԥшуан, иргәаԥхоз аҭел ахь иақәдырхуан. Ари аицлабраҿы аиҿкааҩцәа хықәкыс рҿаԥхьа иқәдыргылоит асахьаҭыхыҩцәа адгылара рыҭара, иара убас аҟазацәа ҿыцқәа ралԥшаара. Ацәыргақәҵа аҭара иахьымӡаз изы иара артызаауеит еиҭа мызкы. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.